Fuego, agua, tierra. El aire ruge, no hay fuego, no hay agua. Y sigue la tierra. Tenemos que salir. Todo va a estar bien. Vayan a las colinas. ¡Ay, no! ¡Me lleva el viento! Sí, ya todos están a salvo. Tenga, esto le puede servir. ¿Todo en orden, Olaf? Oh, sí. A esto le digo controlar lo que se puede cuando todo parece no tener control. Ok, no lo entiendo. ¿De pronto escuchaste una voz y no se te ocurrió decirme? No quería preocuparte. Hermana, prometimos ya nunca ocultarnos nada. Solo dime qué está pasando. Desperté a los espíritus mágicos del bosque encantado. Eso definitivamente no es lo que creí que dirías. Alto, ¿dijiste el bosque encantado? ¿No nos advirtió de él nuestro padre? Sí, ¿Pero por qué lo hiciste? fue por esa voz. Sé que suena a locura, pero quien sea que esté llamándome es bueno. ¿Por qué estás tan segura? Mira nuestro reino. Lo sé, es solo que mi magia lo puede sentir. Ana, yo lo puedo sentir. Ok. Ay, no. ¿Ahora qué? ¿Los trolls? Pavi, Bueno, siempre hay una nueva aventura con ustedes. Debes prepararte para lo que has hecho, Elsa. Estos espíritus mágicos del bosque son peligrosos enojados. ¿Por qué siguen enojados? Y todo esto que tiene que ver con Arendelle. Déjame ver lo que hay ahí. El pasado no es lo que todos suponen. Una injusticia debe ser rectificada. Arendelle no está a salvo. La verdad debe salir a la luz. Sin ella, no veo ningún futuro. ¿Ningún futuro? Cuando no se puede ver un futuro, lo único que queda es hacer lo que hay que hacer. lo que hay que hacer ahora es que yo vaya al bosque encantado para buscar esa voz. Christoph, ¿me prestas tu carreta? ¿Y a Sven? No me siento nada cómodo con ese plan. Oye, no irás tú sola. Ana, no. Tengo poderes para protegerme, y tú no. Disculpa, escalé una montaña, sobreviví a ser congelada y te salvé de mi exnovio. Y todo lo hice sin poderes, así que creo que también voy. Igual yo, y manejaré. ¡Llevaré bocadillos! Yo cuidaré bien de su pueblo, Por favor, que se alejen del reino hasta nuestro regreso. por supuesto. Hay que avisarles. Elsa me preocupa mucho. Siempre hemos temido que sus poderes fueran demasiado para este mundo. Ahora debemos esperar que sean suficientes. No voy a dejar que nada le pase.